Mame kan moxo xa? An ke ɲi me hate ma bugu meri lenki wo. Man na no? Dullinte hate ra nta baka meri. Korotum, biraru ga na kita maxa, a ra nda ɲa lenki xalle, na diga a soro na kini lemunu ŋa. Lenki na bito mani me soronden nta ɲa no ku kara. Ken kanto ku dewendi hibe ga bireni soxo yillen ŋa. Na ɲa nanti soxo debu, ku nan konto yige ho ŋa. Soxen nta surono ku deben ŋa. Ho su nta surono ku maxa. Ken kanto ku dewendi hibe ga bireni soxo yillen ŋa. Ha? O ku xalle ke dumbudi lenki de. Nta n ke ɲi me ni yaxara xuraxu dabara a do fo tananu. Ken panti kitaye ŋa na debendi ya. Seri ŋo kama ni biraru muru, ku ŋo mani kini yaxara xurana yi. Aha, a sireni, ŋa ro no konpen di, an ŋoro jaxe ŋa na ɲa hube. Ke xoni ɲa gole, dullen ta ho toxo sere. Ke ni faya ɲa, n ke kan noxon ŋa ba? N ke faya na. Yaxarin xafu ke, an moxo. Tora muɲa. Dono moxo. Tora nta no. Kamatinganko moxo. Tora nta no. Xabila moxo. An kina. Basi. Lemunun cu moxo. Basi. Aha, an ke man tanga. Aha. Sata, illu i gono hay, an do kunna daga. Na moxo miso i gono ro ke di, ku ŋa haju siro nan. Nari ko. Aha. Amma sata ri nte ŋari. Ti hari Alla ma yigande ken ti kun maxanu. Hey, gelankina galantangure, an ta ɲi kun maxan na li katin ke. N ke la an ŋutu de. An ta n xallen dangi ni n ke lenki. N de famu. N ke ilimboto bane manga singano. N ga daga na taxandi filloy. A do kara bane na daga lenki. Kara bane kira toxo manga sanga. An dari tatana, n yere wo, n te yere wo, xana ken xa wutu, xana kine. Tabarikalla. Ken gemu. A barika koy, xanno ari. Han, an na kero foy, an na fala lemunu. Ti lemunu ba? Aha. An ŋa ho ko ni kera wa, ke anti maxa won pon kitanten ŋa. A moxon ciro. Xanno ari ko, ari na xa toxinda gike. Aha, fini koy gamu, bawo n daga nte ɲa fayi karay. O debu gumen di n ke wara nanti nan daga fare go ko i kara debu gumen danga. Moto ŋa na gamu sasa, nari o na kille ɲa dome. Maxa dalla xadi de. Nte dalla na. Formation gumulli. Formation gemu ba? Moxo buru. Furno n kite ba? Furno, a gabe ɲandi. Ha? Hari kasu ga na ti hajun ŋa hilo hiloy, a wo kitene. He, tabarikalla. Korotumu. Waxati yilayen projet. I ga ra hibe kono ku da kama. Nan cehe furnonu ku kama. Ti foyer ke, an ga tu kamancuwa, sasa 30 ke yani. N ke ra ken tonŋu ŋa xonu sa, a me ti maxa yere ya. Ken dangi hale, digamen kiɲe na xon xibaren ŋa. O ga na yi jardin dabari ni dungira suyi. Yitu benu ga funti ti duyi, o maxa kun kuti. O, kun taxa kutini xadi. To na kun toxono. Kuni kumbani kananta xa dunga. Yitu benu go maxa yere. Xo saxene, gese, fa. Kambare, ken ga ɲa sababu ya na kite be kiɲo kuyi. A ma ɲa sababu, a ma ku go 10 samara en dengene kane ba. Ken ɲa. O ma xari sinkitana daga 10 sonxobo ba. Ken pete a suyi koy. Kambaren bugu moxo sire, i ra ken kono da. Ha? Nan tila, 10 su mara moxo sire. Ha? I ra kun su moxon koni na fatan fasi o da. Nan kiɲe ma o go golimisu be ɲaana, xo gararoye. Sabun dabarinde. Ahan. A do jagundu miso. A do soxonponu yillande. I go fonu yillande. Hari saxene ɲime ke. N da koni projet serun da n ti li formation ɲa. Xeeri sali formation ŋori ni ɲa. Aha. O ku menu a nugu naxanun citini hana. Aha. N ke ga ra famu ye ke be kita. N ke de an ke ɲa wo kapa keta. Nan diga debe ɲaxarun cu famundi. N ke ke ŋa ra n batten ŋa wo. Nan kiɲe degumen banŋe, na yugun cu kahuma me, na xibaren kini ya. Be su ni taxe mugu. Ke yiti kute xoore be hay ke, o ku bane he koy. Yugu ŋa di de. Yugu ŋa di ke. Na yitun kutu, na su halaki. A su ma ɲeme gemi, yite me ano xadi. Yite xorintano. Hari an ga na ɲi sorondini hana. An ga wa ɲaana ti na xuro be. Na xuro wo kitene wa. Xuro? Aha. An na mugu tan xuru wa na noxondi. Nanun birante yani, an ga na mugu. Aha. Korotumu. Nam. O komini ŋa ma kutun cu hiri. An nan tinda tu. O noxo sono are. O naxanen citinde ŋa moxo be. O ga daga moxo ke be di. Waxati yilayen projet ŋa ra hibe koni. Moxo ga yile ti waxati ŋa. Wajibu, waxati ŋa na yille, an ga ma yille. A wo da nan toxo. A ɲa yagu ŋa koy. N ke i meri, hari ma kata yaxaren kuɲini. Projet mpi ke wa munda no turindi. Kero gira ɲugo zumana ɲirini bugu de. Ke te sata i ba. O kuma lagare. A ke ɲaxinte na kama tingiya. Ala, kama tigen ko. Tora suntiya. Deben cu xuwari. Ba suntiya. N kali gondo lemunu. Tora nti. A ɲi munda na kirisaxu laga ŋa de. N ke xallen ni tanpiye ŋa. A ke liya, ti a ri ni demandi mundi. Hoho an ti banŋen ŋa. An ga na tu nanti hari Alla ma soxo debe, i ge hontano, ken ni kabako ŋa de. Ken di, waxati yilayen projet ma kiɲa an kun noxon ŋa. I kiɲo ku banŋen ŋa. Sehen ta ri no ku debilemun tarundi. A worono yere, a wa baka yere. N ke ri ye ma ɲa fuyi. N do ho kita, n do ho tu. O ku deben xotoye, jaxo ku yime taxe ŋa ri. Yitte sunto ku tenundi xari. N ta banen ko nanda, hadamarenme, an ga na dala siki, an ga ma ɲonki, nan copini bakano. Na ɲa yitten ŋa. Na ɲa yitten ŋa. Ho, n ta soro no ku banŋen ŋa. A ga ra hibe koni tonŋo ɲa ni de, waxati yilaye ke. N ta banen ko nanda. O ku xalen pay ga joppe sisa, n ke kiɲaye deben ŋa, ne yaxarun ka huma me, o xa na yille di waxati ŋa. Alla ga hube da ken dabari. Sebe ke, sebe ɲande mage. Sebe ke, sebe ɲande, sigi ɲa jugu may koniya, dugukolo da yi jaɲe goro mage. Ken ni tonŋu ŋa de. Sebe ke, sebe ɲande, bara ɲa jugu may koniya, jako de da yi jaɲe goro mage. Sebe ke, sebe ɲa. Ah, Nuwari. Tabarikalla. A barika. A barika. A ri n kitten ŋa. An ta giliba kiŋere wa? An ga na siti, n kitten londi, n ga bagandini. An ta giliba kiŋere lenki wa? Ah. An ga concert ɲaana ke salle be noxon ŋa, an de tuga. Kan salle? Refeti n ke kaɲa. Ken ke taxen tare. An bare na maxa siti de. An ga na mugu ka, an ti yigo ndo yaxaren ka. Ah, o n daga. A kiɲe? Ah, a kiɲe. Ken na kiɲante ɲe. Aha, moto n gamu. Haku toxo de, jaxantan kantine ŋi maxa. Ŋo digana ke ŋutu na kina na ri maxa hondi. Aha, an na kini lemunu ŋa, i ni jin debu gumen kaŋa Burlay, Burlay Kamara kampo laxe. O na me ɲi no ŋa. Alla wure. Yabo la wa wure. Aha, ke ŋa na ɲa, daga xa na n taxu, xa na suyiga, xa maxa xa kitten ɲi lana fofo su debari. O wo kitten ɲi lana. Hey. Yaxaraxu nte sere bonondi de, kota be ga xo lenki, sere su nta xawa taxunu kundun ŋa. A su moxon kona da. Xa ra xa kitun do foyo go yilla. O ra su xuranda da yere sasa. A ra hamuye kita di koy. N kiɲaye ɲa xotene, o n diga bani. A ra hamu kita koy. Mani ɲa? An ke n bane di, n ke bane xoroba noxon ŋa. An ke na ken ŋure buguni. An ga na seɲi n ke da ŋa lenki, n ga baka debe guma xunŋa. Yige ndo fakke ŋa na ɲeme debe noxon ŋa. Nafa su ntaxa debe noxon taxen ŋa. Xa xo dangi nte keme ɲo su jonŋa yere ba. Mannen kite. Ho ma kite. Fofo mu kite. N ke debe noxon ŋa yere. Fofo mu kite har na wara seli ŋure. A, ken ɲogo ni degume none ŋa de. N ke none, an ke maxa ba. Tiso. Alla ti tonŋu. Ah, yirigi xa. Xa xo ke joppe do sasa naxa ŋa, kan memeri ba. An ke nti o yi bito sikki ɲa na toxo kan memeri ba. Xa laxa boxunto ku, manne ti xa ga mara ko sasa nanti debe gumen nonen cire ɲa ni sasa. Har ken xa ke, a waxati n joti ho sire yi de. Wa ji mulla ke, xa ji haqi danginten xa here, ji be ga haqe yondo ke ɲa yi. Bicati o ga ke waxati yillen xibare be yi. Kanme ŋa na tiyarini, ke ŋa rini nan dango haqili yanta binundi. A telle ti kanun ŋa, a telle ti naxahanun ŋa, a ro naburun ŋa telle, hari a xati yogo, hadamaren be ɲimma telle de. Hanke ŋa na tiya karne, ke na kare nan dango haqili yanta hinundi. Ke ŋa na tiya tono, ke ŋa tono nan dango haqili yanta hinundi. Debgume. O ga ma tanso, na waxati yille ke jatenun laga. No daga moxonun paraxu. Ken balla a ma ɲa toyi de. Jam sore, ina sore, sore, bataki sore, ina sore, jam sore, ina sore, sore, bataki sore, ina. Fuligo. Wallahi. Fulle, a ɲaxalinte ni lenki de. Wallahi. N ke daga gunne doke. N ke ri tu gebori, n de soppi, na soppi. N ke soppi na soppi, n joxo ku, n ke naburu ku a su yige nan pugu. Il faut ku n ke me minga giroten. Sore, jam sore, ina, sore, sore, bataki sore, ina. Xanwari. A debugume, an moxo tora muɲa, kore moxo, fulle, an naburu moxo, kore jam. A ke ni xeeri xore ya. Na li gomu regen do suge ŋa debugume bulungen noxon ŋa. Xa nan daga ɲi debugume bulungen ŋa xo bade ŋa noxu be. Ken me koŋi de. Debugume, xanwari, xa do golle, kore moxo, tora muɲa, mbarkalla. Awa, muɲa basuwa, ɲi ngari n ko bi yaxare ɲa tunci. Xa wori nto, o deben debugumen de fariri laxen ŋa, nanti na laxi ɲa n da ŋa. Ali ŋi n da ŋa. Debugume, a ti soro yan debe ke noxon ye gollu yogoni deberini kun ta xawa. Soro ɲa ngilli an debe ke kundu, nan daga ku banŋe, i te su ga no ŋa na su ɲaman loxo na su xalaki. Debugume pay kille murun. Danga nan taxu de, taxu. Taxu. Soro ŋarini soben digamen ŋa degumen bolonŋen noxondi. An ke ŋa na daga an ga sagerini yere xadi ba. Ndo kapana yage bagan dome a. Degume, serente tini yitten nte kutini. Yitten kuti moxo projet nde ke moxon kunŋo danŋa. Kuti dimma ɲani yitten ŋa. Tonŋu. I wo dagana wo yittun kutu ma tinŋe ŋa na kini na burun ŋa. Ken ni yittin kalle ɲa yi. Ken piti no ku banŋe yittun ŋa ni sankundiya ba. Ken ŋa gemme. Ken ti gemme. Fulaɲugo. An ga ɲi yittu kutin digame ke be kono. An daga yittu kuti gunne ke ra kan noxu yi. Minanta soninke. Lenkiya. Aha, a ti nte soninke muku. Duna fo su gaye, a tine gante, a nafa gante, a na ti nte soninkan xanne muku. Degume, ke kiten kuti di duyo. A meri du ko ba. Fulaɲugo ke a bateni. O communiqué muma noxon cu, ke fuligo me fo gillente no. Sere sankunu ke ba. Ha? I da ke ɲa wara ga yittun kutu na kini na burun ŋa. Duna fo su ga no i ga ra ti ken na laxe wore fulle kene ke ɲa ɲani gollen ŋa. Yoro. Na burun dangi killen xibare me kun ŋa su danŋa ba. Tonŋu ke. Awa na kun xa xatarondo wandi tenin xa noxon ŋa. Yoro. Yere yittun man baga manga daga wandi yittun xa kutu. Yitten tere, yitten yere ba. Har sokke an ti kitene. Simma minano, i ri n be ɲaro ni sokken. Xaɲano, i ri n be ɲaro sokken. Hari lemunu kubeni ga do guwanu batten ŋa gunne ke. I ri n be ɲara ga narondi, i ga surbe i ri n be ɲara ga narondi. A ku ɲimme ndagananu. A ga yimbe loni na ga na toxono. I ga yigande ke be konŋo, i ga tini rakal. Turtowa. A jonko, a xoto, a lanto xoben. Haranke debe gume, rakal ke ga na ɲa biradu ɲa, dulle ŋa ken kerni yar. Fuligo. O gumi yitten kutu, o na bure ko, i birene kammo. Aha, aha, xa kuna daga ku yittun kutu. Na buru na bire, o kuna kara. Xa ga na yittun kutu, o ku birene kan moxoy. An ke nte tu nanti yitte ɲani kammen xilli ba. An ke nte tu nanti yitte ni nema ɲa. Ken bire xa ku xani yitte ke kammuno wa. Ayi, o ne yitte njurni a na ɲa futon ŋa. Xara xumbene, n ke ni gunne ke yitten kutunu wa, ni na buru mbirandi te. Na sabu manne kamma Alla ndi taga. Alla yittu kininto ɲani. O yi mene ga na yitte be lori, o na ken corogo na sorogo. Xa Alla ga na ke be kinoyi, o na ken cu kutu. Ke ɲan kunŋi ba. Alla nte fofo ɲana kundun ŋa. Yitte be ga na funti noqu be, an xawa sirono no ɲayi. Do mane xa ga tele o yittun kutu. O no na buru biradi ɲa murun. Maxa 200 ko i nda ŋa ne fulle go. An ga na 200 ko i nda ŋa, ŋa toron karana. Wallahi, Alla nte. He, xori turin tankende. Guma ke bara. Seberi. Nke. Turu ɲana ndanga ni geta bolon ke no ndi. A siro, xa Alla ga na gume, a siro. Yugo suma dumi kite norni nke, an ga bire bito sikki ken palle. Ta xa na fay. Nke duguta. Debu gume, jaxa sedi soxonde de. Kallen xibare ke a ma ɲa de. A gini nke keri da, ni ke tugana de. An ke mese fe na ɲeme ba, a sireni. Karugon xibare, xori tora sunta xay. Projet soro ɲana ba. A xibare, a xore xibare. Alhamdulillah. Aba. Aba. Taxuno xungere, taxuno xungere. Fulaɲigo, an guma laga. Projet de gestion des ressources naturelles et changement climatique. Waxati yillayen kasaranu, i gajaŋe ndi gemme. O kuna Mali noxondi cercle nu sikke ya di. Ɲoro, Nara, Banamba. Kun dingironi xabila ni sikki yan no. Soninke, Fulle, Suraqe. Xa xabila tenani xa wono ŋa. Kun dingiranu yi, mani ɲana no ŋa, Soxe, a do Naburi maraye. Kun noxunu ŋiyen tanpinte ni buru. Nafa yi me an taxa ɲeŋe xadi. Ma ho ga ko Naburi maranu nda. Naburu ŋa na i da gunnen xa na ri, a xa nda yigande munuru na kiniya. Projet ŋa ra ko moxon be, a xa na ɲa kundun ŋa. Ke be ga ni soxanun xa na yi, hon xaba konni kun xa da. Tonŋu. Ke be ga xo lenki, jirinte nan loxo. Eywa, jirinte ŋa loxo. Here nu ɲugo nono, mo ga ra ku moxon ko seron da. Eywa, tenu ga na xa maxa, i ga na singan kamma, na ɲanka holoŋen di. Teni ŋa su maxa. An ke mpulle ke, Alla xinŋe digamen cuyi. Jatira ga ya ɲaana, tenu ŋa na holoŋen di. Hana o ɲi bulli misun dabarini ni tokindi do me. Sisa ken pe de, o na bulli xoru ɲa dabarini. An ga na bulli xori hana dabari, a ro hillandi naxa, 20 metra, 20 metra su, an ŋo bulli xore dabarini. Ken mana ni mani, an ku ɲime watu nanti sasa, jimpo gaben tarini. Jinne be ga na ri, kudo an kata ten nafana, a mana ni kenye. Ji ŋa na yi wurunu, a worini kati bullu kuyi, bullu kuro me naxa, a wo nema ɲankandini. Eywa, ti fi den xanda i ɲaana, Ma jatiraga ye ga ɲa. Hana, o ɲa ɲaana bullun kanma. Nxa sasa, o wa ɲaana bullu xoru kuro me naxa. Eywa, tafin kummen xa hana, o na jufondi. Eywa, o wa doren bugundini. O nda dore ke bugundi, o wa saxundini. Ku do ji ŋa na ri, a na ri katu dore ke, na ɲanka kumme noxondi. Soxen kato na hana ken kille a kanma. Sere be nda i te kurumba saxundini, yitte suntano na haganta ke be. Aha. Yitu benu ga sey nunu ti duyi, projet ke yimme na ke ɲa kanma. Yitu nafa ni mani? A ɲimme nga ŋiɲen boxoye be ɲaana. Ke ŋo ɲaana sababu yi na murayen saxundi. Na murayen dumandi. Aywa, aywa, a daru benu ga xa ga wa xenne, ku ŋo ɲaana mexe ŋa na lu ŋiɲen di. A, ken di be sun xabe naxanen sitini sa de. Dugutigi, ni waxati yelemana, an kan jije ka yelema waxati nofe. O de ka ɲi. Patron, debugume ke nte bambaran xanne muku wo. Xa yampi maxa, nke yime ni bambara yi. Laxe ŋo toxo samunu na bambaran xannen ko. Nxa wo go gollini cercle nu ku sikki beri. Soninkan xannen ŋo ko na sudi. Ti waxati ŋa na yillene, hadamadi mun nan xaba yillene day. Debegume, an ke ɲime haxalla ni mani, mani litini waxati ɲilaye ŋa. Waxati yilleye. Aha. Xa sefen da ŋa a ga ri ni moxo be, jeberen goboye. Aha. A ri ni ti waxati yilleye ŋa. Mulle. Aha. Mullen goboye, a yi waxati yilleyen koŋini. Aha. Jin jurumiye. Aha. A yi waxati yilleyen koyini. Kiyen xaraxa soye. Aha. A yi waxati yilleyen koyini. Aha. Ama ko kunduwa. O ra ko kundu. Aha. Ɲugo, an ken kata mani koni waxati yilleyen kanma? A, yere xalle, nke nte bakka yere. Waxati yilleyen pati noqu baane de, duna suwani. A, nga n katte kebe kongo na degumen xallen timmandi. Aha. A ken nte jin bagande xenparandangiyen ŋa, ken ŋa nema ɲilleyen do waxati ɲilleyen pinkonŋo. Aha. Jin konton xa ya konŋo xadi. Aha. Hari fanke nga nte kerene o segon ŋa, a xa ni tagu mance yogo yi. Kiye nga nte baka o segon ŋa, ken xa ni tagu mance yogo yi. Ken ci wa moxon koyini. A fo kasa pe ma ɲa, a fo kontonten xa ma ɲa. Aywa, a xa nda golle su ɲaana, a xa na duro xoto, nan golli ti météo mpaxirlanun ŋa. Aywa, o ga décentralisation ke waxati be sasa. Taxurancun xabi haxili toxi i dingirandi. Commune ni cu. Commune ni cu. Aywa, o ga cercle nuku sikki beri. Diga dantanto wono. Inta gaba de, nxa diganu benu gano. Xara duro xoto, a xa na xa haxili toxo kundi. Ken ɲugoni xanŋa, Maxadu. Gajaba Gajel. Loraqi baane. Sere maxa yite kutuyi noxonun di. Nan caxayi o nda ti jamane ken curo. Mogoro haqilen toxo daga killun di. Nan caxayi o ku o taxe ŋutunu taxurandi. Na kuten toxo halle maxa. Aywa, nke kille murunu. Projet ɲigo, nke ti wo, an ke nemu école xaranmoxo deberini ya ba. Ba, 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 ken digamen xempaɲa. A ɲaana xa moxo. Kullo. Me ɲaŋe. Ngi yampe murunu an banŋe. An ga na daga an na ko debugumen da. Nke nta xa yitte kutunu. Naam. Tinŋe kini naburu. An de famu ba, a ga na bogu no ŋa. Hagarten xibaru ku beni ko. Nani ku kille. Wallahi, nke nta xa nani bogutindi no. An de famu ba, xana yampi maxa de. O yampa. Kapulo. Naam. Samuyen bure fe. Wallahi. Xante sikin jelegi ŋa. Ke ɲa wure muɲa. Xa Alla ga na dunŋe. Oho. Sereme ti tente kutinde. Oho. Yitten kuti moxo. Oho. Projet nde ke moxon koŋo da. Wallahi. Kuti dimma ŋa yitte ŋa, kuti moxo ŋa yitte ŋa. Wallahi. I ga na o to na mbuti kille be, o na mbuti ken kille ŋa. Wallahi. Ken ga na sebeti, o sumpu ŋa tafini. Wallahi. A, mpulle, o nte tele dome. Ayi, waca ke, an ke comme an ga tele kili lati, an ke nan daga ta. Ay, ne mulle nan kuyindi an kaŋa. Ay, sere su an ti no. Aywa, ŋa tele mbini. Ay, sere nti no ŋa, an di jinkitana kammo. Aywa, o na toxo kundu. Debugume. Aywa, nke ay kille murunu. Nke ay telle ke kille, yigo ke a daga doke. A gomu. A.